Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mabisa fãa gil kape radio Alhuda kelgd bala télévision Alhuda getba d pʋʋs n be ne yãmba. Dẽla rũndã yaa arba a zemsa octobre kiuga rasem pisi rasem piila ni yʋʋm 300 la yʋʋm 13 wotone. Ya wakat kãngã la tõnd le paame nan dɩk sẽen zabrã wakata yopoe kiba ne moore n taas yãmba. Nananda b zʋraadẽ wã na tʋg n wilgame tɩ na mikame tɩ sã yẽ ne école yʋʋrã sẽn boond tɩ IAFIG. IAFIG ya Institut africain de finance islamique et de gestion. Na mikame tɩ karen-do kãsem kãnga n yõg ne sẽn dɩkd sã yẽ ne bãngre n kẽe ne lis-raoongã sẽn wilg arzɛka zãab sẽn sõm n yɩ to-to wã. Ad école kãngã rɩka sã yẽ ne bãngr kasɛt seb wotone na n kõ sã ne karen-biisi d na tɩ paama vẽenem sẽn yɩd wotone d kɩba wã pʋsẽ. Y loogr poore wilgame tɩ AEMB ad yaa lislaamba karen-bi-bɛda la karen-bi bõoneg sulle bãmb karen-bi AEMB karen-bi koda sẽn da zĩnd beene wotone n looge. Ad bãmb na n kell n dɩka sã ne sõngr wotone n na n kõ n kẽed ne korenga yikra sẽn tʋɩs wotone wã na n sõng sã ne karen-biis wotone na yɩl tɩ korenga a tõoga n tʋɩs sõmbo. Yẽ loogr poorẽ wilgame tɩ sã ne tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré ar nin-kãngã soaba paama bool sebre boond tɩ invitation wotone wã. Ad yaa tigs kãsengã sẽn na zĩnd sã ne Arabie Saoudite soolem wã sã ne novembre kiuga rasem piiga sẽn wat wotone. Del la b paama sã ne bool sebre n data tɩ b kell zẽk karga n wa naage sã ne tigsgã wotone. Tõnd sã n yɩ beene na wilgame tɩ Côte d'Ivoire tẽngã taoor soaba Alassane Dramane Ouattara na mikame tɩ bãmb yãka sã yẽ ne b ministre dãmbã taoor soab n won tɩ premier ministre wotone. B le kell n le kõms b sore tɩ b lugl b gos ned paala wotone n na tɩ paama vẽenem sã yẽ ne yel-kõng pʋga. Dell d kɩba zʋraada ya wotone la a taaba n na n wɛgs wotone n taas yãmba ka la sulg la roog pʋgã. Ya sɩra dãmba biisã fãa gil kɩa peer pʋʋsrã yãmb bark n yeelme ne sẽn dɩk sɩd kɩseng na n kõ sã ne radio la télévision Alhuda tɩ yaa ka bala na paame kɩbɛ wã ka bala na paam vẽenemã bũu toor-toor. Ya sɩda wakata me tɩ tɩ na n wɛgs d kɩbɛ zʋraadã la rɩk wotone n da taasd yãmba. Tɩ yaa sɩda tõnd da togsa yãmb moasã tɩ na mikame tɩ ya fiigi ad yaa école kɛɛnga yaa karen-do kãsenga n boond tɩ Institut africain de finance islamique et de gestion. Karen-do kãngã yõgename tɩ yaa lislaoongã bãngre n kẽend lislaoongã arzɛk lislaoongã sẽn sagle arzɛka bɩ wala ligda sẽn sõma n zã to-to n boond tɩ finance islamique wotone. Dell sã ne sɩbrã sẽn looge zemsã octobre kiuga rasem 14 yʋʋm 300 la yʋʋm 13 wotone. Ad école kãngã na n dɩka sã ne bãngr kasɛt sɛb wotone na n kõ sã ne karen-biis sẽn kell n lidga pãng wotone. Dell tʋʋmdã kell n tall ban yãkdga ad yaa honorable Ousmane Diallo bãmb n yaa président a tãab soaba n kõ sã yẽ ne ALT. ALT yaa sẽn boond député rãmba sulla n boond tɩ Assemblée législative de transition wã. Ad yaa b na pʋgdga tãab soaba bãmb la Ousmane Diallo yaa bãmb n kell n na yɩ tʋmda ban yãkdga la tʋmd n taag Abrahman Bande bãmb zẽk b karg zĩnd zĩigã pʋgẽ tõnd na tɩ paama vẽenem ne bãmba. Donc bũmb ning sẽn tigim tõnd ka ne zaabra yaa tɩ wala wakat sẽn loog pʋgẽ bilf bala tõnd dag n lanse la certification en finance islamique session wala tɩ neb sɩd wa gʋls n na n zãms finance islamique korengo n karem fasem finance islamique sẽn yaa bũmb ninga tõnd ninga b sɩd waame b sɩd karema korengã yɩ neb n sɩd wẽneg tɩ b sɩd da rata yella n bãnge. Wẽnnaam sõng tɩ tõnd me tar bãng n ning beene wã tɩ tõnd me sɩd yaa sẽn na n forma formation loogr poore tõnd maana b la examen na n ges b sãn sɩda paama bãngr sẽn kẽ yɛla wɛɛngẽ b fãa sẽn sɩd suɩ formation b fãa paama examen wã wala. Donc tɩ yet tõnd me sũ-noogre d n so tɩ tõnd organise cérémonie kẽ sã zaabrã n na n dɩk bãmb diplôme rãmbã n kõba ne sũ-noogre la nebã fãa taoor tɩ b yɩ kaseto tɩ nin-bãmba rãmbã yaa neb sẽn n paam formation n kẽed finance islamique wɛɛng masã tɩ tʋʋm sẽn wa n tɩg n be sẽn yaa zĩig ninga yaa bãng islamique pʋgd sẽn yaa zĩig ning fãa n kẽed ne finance islamique wɛɛngẽ nin-bãmba rãmb tɩ n tʋma sans problème tɩ sõneg beem tɩ b sẽn sɩd forma na ta bãmb piig la a nu wã sẽn zẽ n tar neb a naas bɩ a nu menga n zẽ n paam tɩ b rɩk b tʋʋmde n yaa finance islamique wɛɛngẽ ne n mek tɩ tõnd école wã me tõnd da sɩd talla ned pãng sõng neb sãnda tɩ b ning microfinance islamique wala tɩ yẽ me laasmã wã yɩ sẽn loog sẽn na ka kaoos wotone bãmb n dag n dat neb n dɩk tʋʋma. N seg ne bãmba me sẽn da wa n kell n maan formation certification tõnd nengẽ, a tɩ bãmb me kell n tɩg n dépose b sɛba, a tɩ b sɩd vees n ges tɩ b formation sɩd yɩ sõma. A rẽ tol n maana b ne sokr wala gʋlsg wɛɛng n na n ges b bãngrã wɛɛngẽ, a na n tɩg n segb n sõs fãa n ges n vérifier n ges b bãngrã, tɩ rẽna fãa loogr poore b rɩk b lame tɩ b sɩd tʋm beene, la b sɩd wẽne tɩ b sẽn sɩd tar tʋmdẽ wã me, b sẽn wẽnegame tɩ b paama formation sẽn yaa sõma, b sẽn wẽnegra bãngr yella wɛɛngẽ, tɩ rẽ fãa yaa tõnd sũ-noog. Rẽ n so tɩ wakat sẽn wat pʋgẽ, tõnd na n le lansa formation kẽesã sẽn yaa certification wã sẽn dɩgr sẽn ka yɛl wala semaine a yiib bɩ semaine a tãabo, la yẽnda pʋgẽ bala nebã na n sɩd paama bãngr hakɩɩka n kẽnd ne finance islamique wɛɛngẽ, tɩ yaa tõnd tẽngã kaane wala a yõoda yaa bõe, yaa tɩ yãmb sãn get finance islamique wotone, yaa bãngre t'a a na ka be soɛ zug wotone wala. Donc yaa bãngr sẽn yaa bãng paalle tɩ fo sãn paam bãngr n kẽer yel-kẽesã wɛɛngẽ, wẽnegame tɩ yãmb sẽn tar bãng kẽesã y sõor ka waoog ye wala. Donc bãmb paam zu-noog n kẽ neb nins sẽn yaa bilf pʋgẽ sẽn tar bãng kẽesã wã, tɩ finance islamique yaoog n yaa yɛl sẽn kẽngd taoor beoog sẽn vẽeg fãa wã. Wẽnegame tɩ wakat fãa b na n tara tʋlsem ne neds b dat n maan finance islamique tɩ yaa tõnd tẽngã kan tɩ yaa zãma zĩise, b na n tara tʋlsem ne ned b sẽn maana finance islamique formation. Bãmb paam kaset sebr kẽesã wẽne tɩ bãmb maana formation finance islamique, a na n tara yõod wʋsg neba ne n na n mik t'a na n kõ b la zu-noog tɩ b tõe n tɩg n tʋm wala sul bãmba sẽn maan finance islamique tõnd tẽngã kaane, hal n tɩg n naag ne zãma zẽm. Tɩ sã ne tigs kẽeng sẽn wata ya sõs yɛla wẽn boond tɩ conférence islamique, ya Sheikh Abdulmumin Nana n yõgenda na mikame tɩ bãmb me tʋʋmdã yõgendba b be b piila yiib zug wotone. Dell b be sogl pʋgẽ tɩ yaa ka tɩ raar yĩn me paam n ta. Dẽl wilgame tɩ wakat sẽn kolge n boond tɩ comité d'organisation wã, dẽ la be tʋʋm zug wotone, b na n yõgna tʋʋm bũn toor-toore kɩtame tɩ hat sẽn looge na mikame tɩ salle de conférence n boond tɩ Alipao, salle de conférence wotone pʋga, na mikame tɩ sõsga la tʋʋm lagm n zĩnda beene tɩ yaa sẽn na ges tʋʋm na yõgnog sẽn na yɩ to-to. Tɩ m na taag Abdurahman Bande, bãmb n zẽk b karg n zĩnd beene tɩ n tõe n paama vẽenem tɩ yɩɩda wotone. Donc rũndã tõnd be 15 octobre 2023, salle de conférence Lipao, ned me biisi sõor kõ bãng n sõde n yaa association rãmb toor-toore, n yaa l'islam wã association rãmba, tɩ dũnda tigsgã wotone wã yaa sẽn mike tɩ d karen-saam kẽengã sɩ Abdulmumin Nana, b tara conférence bedre 7e édition wã tɩ gãnegame tɩ yaa 5 novembre 2023 sẽn watã. Donc yaa tʋʋm bedre, yaa conférence bedre tɩ a yõgenegã me sõm n yɩ bedre. Donc yella sẽn yaa bed to-to wã yaa tɩ la tɩ d kẽ préparation rãmb pʋga, tɩ yẽ préparation rãmbã pʋga la d sẽn na n taab kaane zaabrã. Aywa, association rãmb kõ mang n sõde tɩ association fãa gilli n yõgen tɩ yaa dĩinã yõgenega n tʋm dĩinã la a yãaga dĩinã tʋʋmã fãa gillã, ned fãa tara a poorẽ zãma aya tɩ b na n taab n tʋm dĩinã tʋʋma. Donc tʋʋm kãngã n yaa lislaoongã tʋʋma, association rãmbã me wʋsg fãa naaga taaba, ned fãa rat n kẽesa nugu, ned fãa rat n teele tɩ b sõora sẽn yaa wʋsgã la d sẽn bool b fãa gill kaane tɩ wa tɩ d naag taab n gese, d na n naag taaba tɩ yõgenegã tõog n yɩ no-kẽnd-bogo, tɩ tʋʋmdã tõog n paam malgre la a yɩ neere n kõ zãma wã n na n wa raara raare Wẽnnaam sõngrã loogr poore. Woto la d sɛk taaba zaabrã wã. Donc sul b lugli tɩ yaa sul sẽn yaa principal dãmbã n yaa important, aywa, yaa sõr n tar tãabo sãn ka d bɩ sul bõoneg bõonego n na n yals ne tʋʋma taaba la pa yɩ yẽnda kaane ye la sul bɛd-bɛdã fãa gill mim tɩ tʋʋm n ta woto sécurité wã yaa important wʋsgo. Bãmb me yaa sul sẽn yaa sul bedre tɩ nebã me yaa personnalité rãmb toor-toore, nanam be be, soeek rãmb be be, moẽn-bɛd be be. Aywa, donc yẽ me a pʋgẽ yaa sul toor-toore woto bala la hygiène sulli, aywa, n yaa sul bɛd-bɛda b sẽn na yãk nanda tɩ sul dãmbã taab na be n na n paas tɩ Wẽnd sãn zake. Meng yʋʋr zẽke dĩinã meng lislaoongã meng yʋʋr zẽke tɩ nebã sẽn na wa wʋm bũmb ninga wã, d karen-saam kẽengã yʋʋm ka tɛka b sẽn n taasd neba se Abdulmumin Naana taasd neba hal tɩ kamba lebg n zãad baaba rãmba la ma rãmba b goamã yĩnga yaa sõor ka tɛgse. Tõnd tall b lame tɩ kẽng tõnd kẽng village rãmbẽ wã, wallahi vũun basa be, vũun basa be. Tõnd maana kasɛtɛ meng n dɩgd misa wã pʋga. Tɩ b kelgd wakat fãa zãng kɛpe. Donc vũun basa sẽn yaa bas kẽengã. Donc tʋʋmdã sã n yɩ sõma, nebã sãn wa na n kelga, tɩ kelgrã sã n tõog n kẽ b zutũ wã sõma, tɩ b rɩk n na n tʋme. Mikame t'a nafãmã fãa na n bui yãmbã zika wã gill kɛpɩ, la b rɩk n dogd karsaamã fãa gill kɛpɩ, la dɩk n logd lislaamã fãa gill kɛpɩ, la wara sẽn da gomd d. Tõnd pʋʋsda Wẽnnaam barka tɩ mikame tɩ rũndã zaabrã tõnd sẽn seg zãma wã, tõnd sũurã yaa noogo. Bala bõe yĩnga, Association islamique rãmbã yikame n dee tʋʋmdã n daa n na n yãag tʋʋmdã kɩtame tɩ zaabrã bɩ yaa ka tɛk n wa ned fãa wĩnga belem la a yãare ne tʋʋmdã. Kẽem tõnd sẽn zĩnd n maan réunion wã, tʋʋmdã yɩ faa faaga tɩ sul n ninga b sẽn kõn pʋʋsã, ned fãa sakame n kẽ pos rãmb pʋga tɩ nan na taab n ges le 5 novembre a yõgenega sẽn na juillet sẽn be yõgenega wɛɛngẽ. Tõnd kolga weoogo yõgenegã ye tõnd kolga weoogo. Tõnd sẽn kot mosã, yaa d mabiis nins sẽn pa tõog n zɛg b karg n wa kaan rũndã, la b na n kelg tõndã. Ned woo neda sẽn tõe n yãag tʋʋmdã, yaa pãnga, yaa fo arzɛka tʋʋmdã, fo me sẽn tõe n yãaga neng ning fãa bɩ yãaga. Wa d mabiisã sẽn wa rũndã zaabrã sẽn yaa sula toɛ-toɛ, sẽn yi segs toɛ-toɛ n yek taab ka wa, yaa n na n yãag tʋʋmdã. Nebã taab me be b zĩisẽ n tar tõog ning n tõe n yãag tʋʋmdã, yaa zem tɩ yaa pãng, tɩ yaa b arzɛka wa b yãag tʋʋmdã, tɩ Wẽnnaam sã n gu tõnd fãa n taas le 5 novembre ne laafɩ pal n des paoorẽ wã bɩ d yek taaba tɩ yõgelgã yaa sẽn pidi. Tõnd pʋʋsa yãmb fãa barka n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaob yãmb fãa gil kɛp yel-sõmde. Wẽnna gu tõnd fãa gil kɛp n taase le 5 novembre yibe 8 heures pal n des paoor wakat 2000, inchallah. Tõnd sã yɩ beene kell ya wa tõnd da togd moa-moasã kibao zʋraadẽ tɩ na mikame tɩ AMB ad yaa lislaambã karen-bi bõonego, karen-biis la b karen-bi bɛda boond tɩ élève et étudiant. Bãmb n tigim taab sul pʋga, ya bãmb sulla la wotone na mikame tɩ bãmb tɩɩsa tʋʋmde, b yõgda tʋʋmde, ya tʋʋmd sẽn tar yõod wʋsgo, tɩ yaa sẽn kẽnd ne korengã yikra sẽn na n kell n tɩɩs wotone wã, la b kell n maan yam yãkre n na n kell n dɩk sõngr bũud toor-toore na n kell n taas sã ne karen-biis wotone na yɩ tɩ b korengã a tõog kell n tɩɩs sõmbo la kell n kẽnd wala sã n segda wala n tɩ karen-biisã sõr t'a karen-biis 20 wotone na lagm n paam sẽn boond tɩ kit wotone. Kita wilgame tɩ yaa kit scolaire, ad yaa ka sɛb wotone la korenga tʋʋm teed, korengã teed bũud toor-toor wotone la karen-bi bãmba na n kela n paame. Wilgame tɩ karen-bi bãmbã n ta karen-biis 20 wotone wã, ad b na kell n yɩsã ne wogdg wa vɩɩsã naasã wotone. Tʋʋmdã kell n yɩsã yẽ ne sul n yẽgr wã, wilgame tɩ AMB wã yẽgr wã boond tɩ CCI wã sã ne wogdg kaan n bala zogna dell. Wilgame tɩ tʋʋm-kãngã sẽn kell n tʋɩsa ara ya bũmb n na kell n zĩndi sã yẽ ne province rãmbã bũud toor-toore, ya Burkina province rãmbã, ad tʋʋm-kãngã na kela n zĩnda beene wotone. Ad b raaba ya karen-biis sõor sẽn na tɛl wa karen-biis kob-soob wotone kell n paam sã yẽ ne sõngrã wotone n ya wala korenga teeda sõngr wotone. Wilgame tɩ n yiisa ne karen-biis ninsba sẽn kell n paam b sõngrã wotone, ad n boond b soab tɩ déplacé interne, ya wala sẽn boond rãmb tɩ zetba bɩ sãn da boond tɩ watba wotone kam sãnda kell n yɩ bãmb pʋgẽ. Wilgame tɩ ad karen-biisã pʋgẽ me sãnda na kell n paama n boonda soaba tɩ subvention wotone. Wilgame tɩ yaa sõngre na kell n sõngba b korengã yaoob wɛɛngẽ n tõog n kell n yol-yolse la yel tɩ koreng yĩne a tõog n kell n yɩ sõmbo. Tɩ yaa wotone, mabiisã fãa gil kɛpe d kɩba ket n kẽnda taoore. Tɩ yaa wotone, d da wilgame tɩ sã yaa ne tẽngã taoor soaba, président de la transition, capitaine Ibrahim Traoré, ad bãmba ya b yaa neda sẽn paam sã n yaa ne b reega sãana, ad sãana yaa sã yaa ne Arabie Saoudite rãmb no-rɛɛs sẽn be kaan sẽn boond tɩ ambassadeur wotone, yɩ sã yaa ne tẽnã wã sẽn loog mos-mosã wã bala. Ad nin-kãngã soaba yʋʋra sẽn boond tɩ Fahad bun Abdurahman al Disari, ad yaa nin-kãngã soaba la tẽngã taoor soaba na n kell n dee wotone. Ad bãmb me kell n wa ne koɛɛga, koɛɛg n yɩ sã yaa ne Arabie Saoudite naabã nengẽ, bãmb yaa Salman bun Abdul Aziz, yaa bãmb n kell n kõb koeesã wotone tɩ b wa taas sã ne Burkina Faso tẽngã taoor soaba. La koeesã meng yaa bõe? Wilgame tɩ yaa b reng n talla sã yaa ne sõsga yẽsgo bãmb b yiibã sʋka. Wilgame tɩ ambassadɛɛra ne tẽngã taoor sʋka n yaa bũmb ning sẽn be sã yaa ne tẽmsã yiibã sʋka n yaa b zooda la pak n taara wɛɛngẽ kell n yɩ wakato b n kell n ambassadɛɛra sẽn na kell n zẽ koeese sõsga poorẽ na. La kell n wilge tɩ ad bãmb kell n wa ne bool sebre n boond tɩ invitation a woto n yaa tẽ Arabie Saoudite tẽngã taoor soaba n kell n kõ tɩ b wa kell n taase sã n yaa ne tõnd tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré, tɩ boaala yaa n data tɩ b kell n zẽk b karga n wa naage sã n yaa ne tigs kẽenga n yaa n boond tɩ Sommet saoudo africain yaa tigsg sẽn na n zĩndi sã n yaa ne Arabie Saoudite soolem wã sã ne novembre kiora sẽn piis n wata 2023 wotone. Wolame tɩ d sã na n tik ne ambassadeur a koees wotone, wilgame tɩ tẽn tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré bãmb na kell wa naaga sã ne b na nan taase n yaa Afrique na nams wotone n na kell n zĩnd sã ne tigs kãngã pʋga. Wilgame tɩ sã ne tigs wã pʋga a rʋd na kell n tall la yẽsg la sõsga n kẽede ne sã ne zamaana yiibã. Wilame tɩ Arabie Saoudite zamaana la wala Afrique zamaana sã ne zoodo la pak n tara n be sʋka yel ninsbã sẽn dat malsgo n dat remsgo na yel tɩ pak n tara la zooda a tõog n kela n kẽng taoor woto. Dẽl la tõnd sãn yi beene da wilgra yãmb kibã zʋraad wã tɩ na mikame tɩ Côte d'Ivoire tẽngã taoor soaba président Alassane Draman Ouattara ad bãmb kell na n yãka sã n ne ministre dãmbã taoor soab n boond tɩ premier ministre yɩ tẽ tẽnẽ wã sẽn looge octobre kiuga rasem 15 wotone 2023 wotone. Ad nin-kãngã soab sẽn boond tɩ Robert Begré Mambe bãmb n tar sã ne 61 wotone yaa bãmb na kell n yɩ sã ne bãmb la kell n yãke tɩ b na yɩ sã ne goosneerã taoor soaba sẽn boond tɩ premier ministre wotone. Na tẽege lame tɩ nin-kãngã soaba a ra yɩ neda sẽn kell n zĩnd tʋʋm wʋsg pʋg wotone, tɩ na mikame tɩ noor ka tɛka bãmb yɩ n boonda soab tɩ directeur de cabinet wotone n na n zĩnd sã ne ministère dãmb toor-toor pʋgẽ wotone sã ne Côte d'Ivoire tẽngã pʋgẽ wotone. Na le tẽegame tɩ nin-kãngã soaba yaa ad bãmb yɩ sã ne sẽn boond tɩ CEI wã. CEI wã yaa sẽn boond tɩ Commission électorale indépendante n yaa sul ning sẽn yõgda sã ne voata yel wotone. Bãmb li sã ne sul kãngã taoore sã ne 2021 sẽn looge b le yɩ ne ning sã n pa sak sã ne président Laurent Gbagbo naama gɛɛla voata sẽn da maane tɩ gɛɛla yɩ tɩ président Laurent Gbagbo ra wilg tɩ yaa bãmb me kela n paam naamã wotone. Nin-kãngã soaba ad b kela n kɩɩsa sã ya ne yõ wã soaba. Dẽl yaa sã ya ne crise ninga wilgame tɩ zu-loe ninsbã yel gɩt ninsba Côte d'Ivoire rãmb sẽn da n vɩɩme sã ya ne 2011 sẽn boond tɩ 2011 wotone wakat kõng la sẽn yet wotone. Dẽl wilgame tɩ yõ wã soaba yaasa a ra le tʋm sã ya ne tʋʋm bũn toor-toore tɩ bãmb yɩ sẽn boonda soab tɩ gouverneur de district d'Abidjan. Bãmb yɩ sã ya ne gouverneur Abidjan soolem wã yẽ me yaa wakat kõnga wala d sẽn tog tɩ looga. Na tẽege lame tɩ na mikame tɩ octobre kiuga rasẽma ayoob sẽn looge ad premier ministre kodga boond tɩ Patrick Achi wã ad na mikame tɩ président Alassane Ouattara ad bãmb kell n da tusa sã ya ne goos neera kõnga n kell n lobe la b na nome sã n yaa ne nin-kãngã soaba wotone n yaa premier ministre paala tɩ bãmb na n deeg tʋʋmda wotona. Na wilgame tɩ sã n ya ne zaamẽ octobre kiuga rasem 1963 wotone ad nin-kãngã soaba na kell n lugla a goos ner paala wotone. Goos ner yẽne a ra na n tar ministre dãmb sõra na ta bãmb 63 wotone tɩ b na mikame tɩ ministre délégué rãmba ad bãmb me na n ta ministre dãmba yiibu n boond soab tɩ ministre d'état wã ad bãmb me na ta sã ne ministre dãmba anu wotone wã. Na tẽege lame tɩ sã ne ministre ning sẽn da geta ad n biisa na wʋm taaba sẽn boond tɩ ministre de la réconciliation wã n boond tɩ ministre Kakabe ad bãmba nin-kãngã soaba b na n yãka lame bãmb pa le naage sã ne ministre paala pʋgẽ wotone wã. Na kell n tẽege lame tɩ ministre paal sẽn na kell n kẽ beene ad yaa ministre dãmb n ta ministre dãmb sẽn na kell n yi sã ne n ka le zĩnd sã gooned paala pʋgẽ wotone yaa ministre dãmb sõora n na n ta a nu wotone. Del ya wotone n yaa kibɛ sẽn kẽ ne Côte d'Ivoire goos ned paala wotone b lebg na n lugla. Del ya sãn yɩ beene na wa talla taab n kẽnge sã n ya ne Gaza wilgame tɩ yaa sã ne Palestine la Israel soolmã wotone la ra tusra taka sẽn da sɩng beene wilgame tɩ sã ne musku rãmba bãmb na zẽka koees n wilge tɩ ad sã ne yel ning sẽn be sã ne Gaza soolem wã a yaa bũmb n wilgda tɩ sã ne namerg tẽng rãmbã n dɩk no-kẽndr ninga n dat n na n modge hal bãmb yẽeba tɩ kell na yɩl tɩ nebã kell n tũ bãmb yẽeba beene wã ad yaa bũmb n pa sakda yaa rẽ n ket tɩ yel-git bãmba na kell n zĩnd beene ad yaa mikame tɩ yaa zabra. Sẽn zĩnde rasmã n nii loogr poorẽ la koe-bãmbã muskrãmb na kell n zẽk wotone na wilge tɩ ad yell ning sẽn kell n be sã yɛ ne Gaza soolmã wotone wã. A wilgdame tɩ yaa namerg tẽng rãmba ad tʋʋm ninga bɩ tɩɩsg ning b tɩɩsã n dat tɩ sã yɛ ne bãmba rãmba kell n to bãmb no-kẽndra la bãmb yẽeba yaa rẽ n ket tɩ tʋʋmna a kell n ka lebd beene n na wa ne zũnrã wotone sã ne Gaza soolem wã. Irma bisa fãa gil chape barka dɩl kibɛs la ber nus n da na taas yãmb rũnã sã ne rũndã wotone la wotone tao ne toolem na lebg n tɩ rɩk b zʋra la rɩk wotone wegse n taas yãmba tɩ d kibɛ wa pʋsẽ d wilgame tɩ sã n yaa ne ya fiige bãmb yaa karendo kãsenga n dɩkd bãngre n kẽnd lislaoongã n sagl tɩ b zã arzɛka to-to la wala ligda tʋʋmd n sõm n yɩ to-to sã lislaoongã pʋga tɩ karen-doogã yʋʋr yaa Institut africain de finance islamique et de gestion. Ad bãmba rãmbã rɩka sã ne bãngr kaset sɛba n kõ karen-biis sẽn yɩ nid pãng wotone yãmb paama rẽ d kibã pʋsẽ yẽ loogr poor wolim tɩ AMB ad yaa lislaambã karen-bi-bɛda la karen-bi-bõoneg sulle bãmb kell n da yõgna wotone nan dɩk sõngr bũ to-tore n taas sã yẽ ne karen-biis wotone na yɩl tɩ koarengã tʋɩsga a tõog n kell n yɩ sõmbo. Yẽ loogr poore capitaine Ibrahima Traoré bãmb paama bool sebre n boon tɩ invitation wotone n dat b zẽk b kareng wa zĩnd sã yẽ ne tɩ kẽengã boon tɩ sommet saoudo africain na zĩnd sã yẽ ne Arabie Saoudite soolem wã sã ne novembre kiuugã rasem piis n wata. Dɩl b kell boolb la wotone tɩ b zẽk b kargã n wa naage la mikame tɩ Robert Begré Mambe bãmb yaa Côte d'Ivoire pp ministre wotone sã yẽ ne Alassane Dramane Ouattara sẽn yãke sã yẽ ne octobre kiuugã rasem 17 sẽn looge a nin-kãngã soab kell n lugla a gos ned paal la wotone ministre dãmbã sõd bãmb taa bãmb 63 wotone sẽn bɩ a pʋgẽ. Yẽ loogr poorẽ d wa tɩ basd kibã wã ne Sheikh Abdulmomin Nana bãmb n yõgenda sã yẽ ne b sɛk kãsengã sẽn yaa wazu kãsengã sẽn wata novembre kiuugã rasem a nu wã. Del tʋʋmdã yõgdbã n tɩ comité d'organisation be tʋʋm zug wotone b lagm n sega sã ne kibã kɩtbã wotone. Del kibã wã yaa wotone la a taab n lagm n wɛgs wotone kela n taas yãmba tɩ na rɩk pʋʋsem n kell n pʋʋs gilli d na pʋʋse tʋmd n taaga la d me biiga Alhaji Isahaka ne kẽema Abu Yusuf tɩ a bãmb n yõgd kibã woto tɩ n dɩk wotone n taasd yãmba d tʋmd n taasa n lagm n yɩ sabab tɩ yãmb kella n paam koeesa la sud sugda wotone na dɩka pʋʋsem n taasba tɩ a yema biiga Mohamed Ziba da rɩkd sã ne kibã wotone n da taasd yãmba. D pʋʋsem bee ne fãa gilli yãmb na kell pa ne radio la télévision la Huda gesg la kelgd zugu tɩ yaa nedba la n yit kaane wẽna kod sẽn wat ne laafɩ. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. الله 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 الله.